Avant de couper votre minky, placez des épingles tous les 3 cm, bien parallèles, ainsi vous pourrez coudre en laissant vos épingles. Nous allons faire une couture au point droit à 7 mm. Pour être à 7 mm, il suffit de suivre le pied de biche. Replacez vos épingles et faites la même chose sur le côté opposé. Mon point est réglé à 3. Pour coudre du minky, il faut un point assez large. Maintenant, nous allons enlever toutes nos aiguilles et retourner notre ouvrage. Puis nous allons le retourner vers nous de moitié. Maintenant, nous allons faire correspondre nos deux tissus ensemble, les deux minky et les deux parties coton. Nous allons faire une couture tout le tour en laissant une ouverture de 6 cm et en faisant attention de bien ouvrir vos coutures. Maintenant, nous allons retourner notre ouvrage par l'ouverture. Maintenant, nous allons refermer notre ouverture en faisant un point à 2 mm. Attention, il ne faut prendre que la doublure uniquement, c'est-à-dire votre tissu coton. Maintenant, nous allons effectuer un fil de fronce. Pour faire un fil de fronce, il suffit de mettre le point au plus large et de ne pas faire de point d'arrêt au début et à la fin. Attention, toujours la même chose, on ne prend ici que le coton. Ensuite, vous pourrez froncer votre tissu. Une fois que vous avez obtenu les fronces que vous désirez, faites un nœud grâce aux deux fils. Faites la même chose de chaque côté. Maintenant, nous allons coudre notre petit morceau endroit contre endroit dans le sens de la longueur. Faites un point à 5 mm ou moins si vous désirez une bande plus grande. Retournez votre bande. Maintenant, nous allons passer notre bande par en dessous et rejoindre les deux bouts. Faites une couture au point droit le plus près possible. Coupez l'excédent de tissu avec un ciseau cranteur. Maintenant, nous allons retourner le petit anneau que nous avons formé pour cacher la couture. Voilà. Placez-le de sorte qu'il cache les coutures précédentes, c'est-à-dire la couture qui nous a servi à froncer, et faites-le faire un tour sur lui-même.